おはようございます。清水ハンナです。よろしくお願いします。日本語をなるべく話しようとしますが、英語が入っちゃうかもしれません。頑張ります。私が大きくなったところは、ビッグアイランドのハワイで、コーヒーツリーとか、海に囲まれて大きくなりました。その大きくなるエンバイロメントではあんまり神様ということを知りながら大きくなりませんでした。それも大きくなったところの村、島は中学生ぐらいから、結構学校辞めちゃったり、ドラッグにはまっちゃったり、アルコールにはまっちゃうのは普通な感じで、高校大学まで行くとなると、もう中学に 4人ぐらいしか大学まで行かないところに住んでました。そういうところにいるときに、なんか人生って本当に生き方いろいろあるんだなと本当に心の底から感じて、私は80年ある、どうやって生きたいんだろうと本当に思いました。こういう、アルコールとかドラッグをそんなにちっちゃい時から始めちゃったら、本当にそこからどういう生き方をするのかがすごく変わってくるんだなということを、友達のお兄ちゃんやお姉ちゃんや、クラスメートの人生を見ながら思いました。それを思ってて、じゃあなるべくいい道に歩いていきたいと本当に思いました。だけどその道がどういう道かもあんまよく分からなくて、まあ前を見て、そういうものにはハマらないで前に進んでいこうと思いました。だけどその時にはすごく神様がどういう人物だということがあまり分からなくて、一体全体どういう人なんだろうということを本当に思いました。その時に分かりたいと思ってたんですけど、So I went into hopped into a bunch of different churches、and I think that's where my journey with God started, of wanting to find what he was all about、とっても本当に神様がいるなら 100% 行きたいし、本当にいないなら 100%何も関わりたくないと本当に思いました。だからでもそれをファインドするためにはもうちょっとノウレッジがいると思って思いました。そしてハイスクールに行った時にすごくいいサッカーで私立のところで行くか、私立、well it was just like a good soccer schoolAnd another school was a Christian school. But this Christian school required money, because it was private. そして、その学校に入るためにはすごいお金がいて、やっぱり無理だなと思いました。だけどお祈りして、プリンシパルに手紙を書いて、本当に神様を習いたいし、本当にどういうことか分かりたいということをお祈りして出してたんですけど、そしたら神様が道を開いてくれました。そしてそこで神様のことをいっぱい習って、なんかわあ、この人は本当にいる人、そして本当に近くに見守ってくれて一緒に人生過ごせるようなすごい人なんだなっていうことが少しずつ習い始めて行きました。そして大学に行って、大学でもなんかお家から遠くてホームセックにもなったんですけど、やっぱりそういうもうどこに行っても神様がいると、なんかお家に感じられるような、なんか明るいエナジーを神様からもらえた感じがします。その上にやっぱり自分は自分のことを助けられないんだなと本当に思いました。 Like you have no power in yourself to be able to save your own self、that you need God to truly give you that grace, give you that hand, give you that inspiration, faith, right, to pull you out from wherever you're at so you can walk alongside him. And just the fear fact thatThis infinite being reaches out to you as a dot, right, in a whole century, that he would pull you out and walk with you. That in itself is just amazing. And
it really made everything into perspective because the average age, let's say humans live like around 80 years old, 80 years total. This god has been around for so many centuries, and there's people gathering all over the nation for this god and celebrate him for a day. That blew my mind. I thought, how could this being that existed hundreds of years ago still have so much relevance that people will gather in one place for him all over the world at the same time? Like, I even have trouble communicating with my friends to get to like a lunch, right? Like, let alone hours every week, you know? Like, that kind of movement that he have had in the people's hearts and people's lives was fascinating to me. And it cannot be done by some scam, you know? So many scientists have come around, and just understanding that and getting more knowledge and seeing that, yes, this world is complicated, but all these people that have existed before us have lived a life with God, advanced science with him, and it has led us here. And it just further convicted me that this is it. You know, this is the God that I want to live my life with. そしてあの2021年の時に交通事故、すごく2021年の2月のとこに交通事故に遭っちゃって、ぶつかって気絶してしまって、車が燃える直線前に知らない人がハンナと明かりを車から出してくれたんですね。そして出した寸前にもう爆発した感じで、すごく熱くてもうすごい近いっていうことをなんか心臓の底から感じました。その時に人生生きてて死ぬ前にパッとなんか自分の人生を振り返るような気持ちになるってよく聞くじゃないですか。それは本当だと思います。本当になんか頭を打って、ああ動けないと思ったり、あんまりなんかどうなってるのかがよくわからないけど、なんか近いみたいな、なんかもう。 And then you see like for me personally, I saw moments pass before my eyes, and it really made me understand that like at the end of your life, it's relationship that matters. It's a relationship with your God. It's a relationship with your family and your friends and your loved ones, andIt really made me feel that I want to, もう神様の前に立った時に神様の目を向いて、もう私はできること全部しました、もうあなたが大好きですって心から全部見て、神様が見てなんか笑ってくれるような人生を過ごしたいと思いました。そして神様にあなたは知らないっていうことを絶対言われたくないと思いました。そして起きて起きて、COVID の真ん中でもう結構もうピークでいろんなものがまだ閉まってたんですね、2021年の2月は。だけどなんか神様と人生歩んでいきたいと思いました。その時にアフリカで子供たちを教える先生がいなくて、先生がみんなもう COVID で行けなくなっちゃ、行きたくないって言って、もうすごく先生がいるということを言われて、来てくれませんかって言われました。その時にすごくお祈りして、やっぱり COVID でかかったら施設もないから薬もないし、本当にどうすることもできないようなところだったんですけど、なんか人生一回生きてて、もし何かのために死ぬならやっぱり神様と一緒に死んで、神様と一緒に生きたいと思いました。そしてアフリカに行って、本当にやっぱり神様と生きた人生はなんか COVID も怖いけれども神様の方が好きみたいな、神様のやれることはこれより大きくて、まあ怯えて生きていきたくないと思いました。神様の手を持ってそこまで行って、本当に
人生いろんな風に生きている人間がいて、どこでも神様を見て面して生きてたら、振り返ったら同じように生きてる人が同じ言葉を喋れなくてもいるんだなっていうことを感じて、あのアフリカの国語も喋れなかったし、 あんまりアメリカ人がいなくて、全然一家族しかいなくてすごく苦労したんですけど、やっぱり神様は心にいて、心は目から見えるんだなということを感じて、あのこれからもいっぱい習って、人間を目と目を見て、心と心を見て、神様の方に近く歩いていきたいなと思います。ありがとうございます。